Mioyo yenu bonso, bonjour à tous. Tudi tutungunuka ne dilongesha dietu dia Tshiluba Express. Parlons Tshiluba, tuakulayi mu Tshiluba anyi tuakulayi Tshiluba. Les mots de tous les jours, miaku ya matuku onso. Miaku ya matuku onso, les mots de tous les jours. Savoir vivre, kumanya nsombelu. Dire bonjour, kuela moyi. Dire merci, kuela tuasakidila. Demander pardon, kulomba dilekela. S'il te plait, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kumpeshaku mayi a kunua? Merci, tuasakidila. Oui, eyowa. Ndi ngambulula miaku eyi parce que ki miaku itudi mua kuikala tuakula matuku onso. Padi bakuela muoyi witaba, quand on te dit bonjour tu reponds. Euh, savoir di vivre nkumanya nsombelu. Nangananga kulomba dilekela, demander pardon, kulomba dilekela. Parlons Tshiluba, ndi ngambulula anu bua tuikala tuakula Tshiluba, tuandamuna mu Tshiluba patudi batuela makonka tuandamuna mu Tshiluba. Savoir vivre, kumanya nsombelu, kumanya nsombelu, savoir vivre. Savoir dire bonjour, kumanya mua kuela muoyo. Savoir dire merci, kumanya mua kuela tuasakidila. Kumanya mua kulomba dilekela, demander pardon. S'il te plait, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kumpesha mayi a kunua? Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kumpesha ku mayi a kunua? Merci, tuasakidila. Oui, eyowa. Ki miaku ya kumanya nsombedi. Les mots de tous les jours, miaku ya matuku onso. Savoir vivre, kumanya nsombedi. Dire bonjour, savoir dire bonjour, kumanya mua kuela muoyo. Savoir dire merci, kumanya mua kuela tuasakidila. Kumanya mua kulomba dilekela, demande, savoir demander pardon. S'il te plait, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire? Udi mua kundona, udi mua kumpeshaku mayi a kunua? Tuasakidila, merci. Oui, eyowa. Eyowa, oui. Tuasakidila, merci. Udi mua kumpeshaku mayi a kunua? Tu peux me donner de l'eau à boire? S'il te plait, bu wewa musua. Tu peux me donner de l'eau à boire, s'il te plait? Udi mua kumpeshaku mayi a kunua bu wewa musua. Savoir demander pardon. Kumanya mua kulomba dilekela. Savoir dire bonjour. Kumanya bua kuela muoyo. Tumanya nsombedi. Mu nsombedi muimpa mudi miaku eyi matuku onso. Tuasakidila bu wewa musua. Tuasakidila eyowa. Bu wewa musua, udi mua kumpeshaku mayi bu wewa musua. Bu wewa musua, s'il te plait, muaku wa kuamba matuku onso. Tuasakidila muaku wa kuamba matuku onso nansha misangu dikumi nansha misangu makumi abidi. C'est le mot de tous les jours, on peut le parler 10, 20 fois par jour. Tuasakidila bu wewa musua mfuila lusa. Netutungunuka ne dilonga edi kabidi eh, matuku adi alua bua kuvuluija mushindu wa nsombedi. Aujourd'hui on s'arrête ici. Lelu tudi tushikidila apa. Nuela tuasakidila bua munudi bantua nyama ku mikolo. Je vous remercie tous pour vos encouragements. Tuasakidila mema wenu Mamu Ndaye. Nuashala bimpe.